Kwesidla amapantsi ugcile bafiki ndisegemini ndiyayiklita bafiki andibona ndimnandi mosonke isitayile sakhe siyashisa bafiki. Mohamed Lamane ivile ubhuti waseMorocco ndigcwele bafiki isitayile sakhe simnandi bafiki. Ndiyayazi base ndiphilela impilo yaba ndipantsula pantsula for life we live for the culture gcwele bafiki kube mnandi bethu beze. Ndiyayazi akekho njengaye otherwise isimnandi bafethu into iyenzeka apha emhlabeni. Thola noba kanjani gcwele bafethu yabo ndisegrawundini namhlanje qha ndisalungisa ndizawuqoka bafethu ndizanibona mani phaa kwi-social otherwise yonke into isoze uba mnandi yonke into eza kwenzeka kulo nyaka ka-2026 otherwise if nina ningandisapota like yonke into yabo sibe mnandi otherwise yonke into utata banganenzela bafethu yabo otherwise kuhlezi kumnandi mabhansileni yabo nazi mosini simnandi basinengebhidi yethu silemon yabo siyinxile xa sithanda yabo sibangele yabo sibe ngamapantsula for life. Tek wosidla amapantsula ugcwele bajensi sibe mnandi ngowash bazondihlanyisa ndakuhlanyisa mani ndakuhlanyisa ndithatha kanjani mani ndithatha kaloku ndakuhlanyisa uthi khokha mina ihlalo yazemademvelisa ayipheli mani ungakhuphi idemvelisa ndakuhlanyela wena ndithatha kanjani ndithatha kancane yabo ndithatha kaloku phela kabolova sana otherwise bafethu sempraktizeni yayazi xa sendilive bositagcwele ngezivezi zakhe otherwise